Circonfesse, ma jolie blonde. C'est par ces mots, maîtresse, que je m'en vais narrer ma triste vie. On la filme quand elle chante en concert et on lance des paillettes. J'étais un marin, pêcheur, comme tout un chacun. Et je ramenais de la vie de bien vides filets. Trop heureux quand, parmi les conserves et les chaussures, se perdait un pauvre bougre, extirpé des profondeurs, pour être convié à boire la tasse dans ma marmite. Ah ça oui, j'en avais des ustensiles, prêts à broyer et à mordre chacun de mes prisonniers. La seule chose qu'ils attendaient, finalement, ces infernaux instruments, c'était seulement de se mettre en branle. Or, voilà qu'un beau matin, mes prières effectuées avec sans doute plus de rigueur et d'honnêteté que d'habitude, et que le bon père, bien luné pour répondre aux sollicitations d'un gentil, n'en trouva pas, il finit par jeter son dévolu de bonnes actions sur ce qu'il a dégoté, c'est-à-dire moi, vivant à peine, entre deux eaux, bientôt néant, jadis méchant, inoffensif en bien et en mal, ramant sa barque sur les flots anachroniques de l'existence, jamais râlant, jamais gagnant. Moi donc, ce matin, Dieu le Père m'a exaucé. Et que demandai-je à sa sérénissime grandeur, mamie? Du poisson? Ah, la douce et naïve supposition. Du poisson que j'aurais fait frire, ou bouillir, ou rôtir, en papillote, ou à la poêle, du poisson à foison, du soir au matin, et inversement, du poisson le midi, coloré et bien dodu, du poisson pour carême, maigre et bon chrétien, du poisson sans arrêt, sans peine car sans arrêt, tous les poissons de l'océan, sur terre et même dans l'air, les poissons les plus beaux, ceux volant, ceux ballant, ceux dont on dit qu'ils atteignent la lune les jours de beau temps. Non, ma tante, je ne voulais pas de poissons. Je voulais des chèvres, des bœufs, des moutons. Contre les écailles, j'ai changé des toisons, sombres ou claires, mais velues, et touffues, et généreuses et douces, de celles dans lesquelles on perd le doigt, la main et même la tête. Pas comme ces peaux marines qui sont rêches et qui vous piquent, qui vous écorchent et vos pommes saignent. Caressez de la sorte ma vie, vous auriez du mal à être comblé. Et c'est tout naturellement que, moi aussi, de cette folie, j'ai décidé d'en claquer la porte. Chose que, je vous l'accorde, j'aurais dû faire d'emblée. La faute à mon père, et avant lui, à son ancêtre, à ces tendres fous, rustres comme des haches, tendus comme leurs filets. Forçats de la mer, bagnats de ces étendues plates et froides qui, contre marées et tourbillons, tentèrent depuis toujours d'arracher à son sein les enfants de Cybèle. Sauf que je ne veux plus, et me proclame désormais l'ami de tout ce qui vit sous l'eau, ces chères créatures dont j'ai été si longtemps le bourreau. Ah, mais je les libère à présent, et de mon joug, et de mon hameçon. Qu'ils crapahutent sans crainte, car leur tyran est devenu leur protection. Que cesse à l'instant leur plainte, et que des flots jaillissent leur procession. Un pacte avec Neptune
dont découle un mariage, une orgie. De ma petite cabane, je veillerai sur leur logis. Avec vous, ma belle, glorieuse Ondine, vous, mon exquise compagnie. Ma barque, anciennement funeste, portera dorénavant l'espoir à cette faune. Et quand son ombre implacable survolera leurs rêveries, nous nous plierons en quatre, en croix, à leur merci. Et alors, initiés par leur souverain, ils voleront, s'extasieront, et enfin, ils comprendront qu'à ces bouts de bois, ils devront, et leur joie, et leur survie. Et ils la glorifieront, cette malheureuse barque, leur ultime planche de salut. Tentez d'arrondir les angles, les ongles, hein, avec l'État, cessez les joutes, mais trop tard. Petit gars, prison, t'attends, prends ton crédit, subis la fouille, écarte grand et tous plus fort. Il a changé de veste 1000 fois pourtant, le mec. Croyant semer Satan au cam, pour échouer à l'heure où je vous parle sur une plage vide, faute de rame, à n'être qu'un tristement joyeux naturiste radioactif comme tant d'autres bronzeurs en cette foncilière fourmilière frénétique. Il a même milité dans des milieux ufologiques gauchers à un moment donné. Notre son classique, comme quoi quand on vous dit qu'il était perdu comme les autres, hein, puisqu'on vous avoue tout, puisqu'on vous avoue tout pour défendre. Puisqu'on vous avoue tout. Ah, leur trame principale, leur groupe de merde là, d'ufologues de merde là, c'était ces chiens là, c'était la zoophilie extraterrestre. Bah si. Et bucolique. Consenti. Voilà, en vain, again. Parce que bon, les causes comme as, ça prend rien, c'est comme toutes les autres, c'est de la merde en bar. Uber, bam, dégueulasse, voilà. Un bouffable programme qui divise seulement l'opinion des moujons, hein. Et puis que c'est toujours pas une star intergalactique avec du pognon de malade à blanchir ou baptouté, comme on dit chez les brouteurs, le type. Non? Alors bon, ça servait à être chi, voilà. Juste un creveton à fourrure qu'il est devenu, cet ours de merde. Sans PEL, ni meuf gros lot, wesh, sa force est mince. Mais c'est dommage quoi, non? Avec tous ces efforts mentaux, ces névrotiques débats sans fin au sein de l'académie de Sejnoun. De pas avoir creusé une situation au chaud, un petit trou, hein, avant le déluge, une grotte moelleuse, surtout avec la fin de ce monde flingué qui arrive, quoi, non? Ouais. C'est pas faux que c'est un peu vite fait préoccupant, quand même. Et bref, mais... tout ça lui rappelle cette prophétie éclataxe, quoi, de cette daronne, cette brute ingrate, qu'elle lui avait répété tellement il lui avait répété cette prophétie éclataxe toutes ces années durant, hein, qui foutrait jamais rien, hein, pendant qu'elle le foutait chaque soir hors de son abri chatomique, la Ronda, pour qu'il aille à la rencontre de son demain, Dixit, comme quoi que Bou, il n'en fera jamais de chi d'autre de sa peau d'ours mal léchée, hein, faut qu'il arrête de croire au mimi, au oracle, hein. Va donc le voir, ce monde de merde, stupide ourson flemmard, aussi batté que mal bazardé, et plus têtu encore qu'inaudible. Prodigieux exploit, n'est-ce pas, s'il en est. Profites-en pour suicider tes états d'âme, et sors un coup ou deux de ta timidité autistique toute ursuline, et dis bonjour à ton destin, balours d'ours. Dur à dire, ça. Balours d'ours, personne va venir te découvrir dans ta chambre flinguée, puante, bouffant son fric, quoi. Personne va venir te découvrir dans ta chambre puante, flinguée, bouffon sans fric. Personne qu'à te flair au moins, tellement ça candave. Bah ouais, prends le risque de voir la beauté là où elle se trouve, dans le portefeuille des autres, au gré d'une pipe, d'un des hasards. Un fou saignant prêt à mécène, hors de ton cul sort les tes griffes, et par le cœur vise l'univers, celui des comptes de faits bancaires. Et t'avises pas de revenir avant d'avoir parachevé une grande carrière de balai brosse dans la géopolitique sur TF Temp, hein?
qu'au prix du sang tu signes la paix avec les braconneurs kiffeurs de zoir fourgant, tapis et bois d'ébène à crier et sur une jambe, bouffon va, hein, performance époustouflante selon des aveugles dans la presse. D'ailleurs, regarde-toi, t'as plus de souffle. T'as plus de souffle, inspire ou crève. T'as plus d'air gagnant non plus, bizarre, hein. Depuis que t'as loupé ton BEP 20 actions marchandes du temple, t'es plus le même fiston que j'aime. Je te sens comme étranger à toi-même, petit ourson fonce-car. Vas-tu larguer Marx pour Lénine? Vas-tu cesser la kétamine, hein? Car non, je ne reconnais pas l'ovocyte déconné que j'ai pondu un jour d'ennui, certain hiver peu mémorable. Non, le HIP pour choper, c'est pas un chemin de vie porteur, Schlagus va, sauf un IST, voilà. Et triple non, connard à poil. Ta tantine Boubours, la rappeuse à 50 piges, elle a pas une situation désirable, non? Faire la tapin aux ados, pipoter voyoutocratie à 60 berges révolues, c'est pas sympa, c'est pathétique. Voilà, tu te mets 2 secondes à sa foutue place, niveau des bas de scène, hein? Mets-toi 2 secondes à sa place, obligé qu'elle ait de s'accoupler les fins de mois avec sa peine merchandising sur les marchés divertichiants de placide, de merde et repus jusqu'au trou de balle, hein? Rêvant de baigne entre 2 proutes. Est-ce que c'est ça que tu veux, hein? Est-ce que c'est ça, vraiment? Vendre des ananas, assurance vie et des médocs, des fringues infâmes à des ploucs débiles et sans âme, walou, hein? À des pirates du tertiaire sevrés d'amour et d'aventure. D'eau douce, non plus, néant, calquent leur carrière au train, ou teint pipi jaune et schningant, pour seule rente, leur vieux derrière ton plat. Bah si c'est ce que tu veux, continue, t'y arriveras peut-être, hein. À rien de trébuchant, si tu continues à emmerder tout le monde en silence. Entends-moi bien, comme ton grand-oncle Brunours, le gladiatours constipé qui fit malin en moquette, hein, lui qui fut roi des causes 2 semaines de suite, au prix d'un buzz transolympien, ou qu'il en est maintenant, tu peux me le dire, qui a pour trouer, même cloué, n'a pas atteint ni le bonheur, ni la retraite aux sommes paisibles. Alors remets ton string, veux-tu? Même s'il ne tient qu'à ce petit fil, c'est mieux que rien pour ton fondement. Tu vas attraper la mort par le bas, sinon. Cette pandémie de pantalons qui fondent à cause du réchauffement planétaire, qui fait que tous deviennent divas. Tous, toutes. Enfin, c'est même plus des putes d'industrie achetable. Et pour pas rush, à moins que rien, rendez-vous compte, des ronds devant. Fais pas le malin, schlagours, va. Genre, tu vas pas craquer face à la tentation dollareuse. Ouais, c'est ça, ouais. La Dallas te guette, la Dallas menace. La toundra dinar kunar sur scène, ça pardonne pas. Et des plus solides Gugus que toi, on en cachait leur destinée. On en cachait, taché leurs pantalons et leurs destinours. Paris Brice, dépensière, mon canigours puceau, va. Alors, Balak, remets une bûche, veux-tu? Me les gêne en ce désert flingué. Ah. Quoi? J'ai rien compris, ils ont fait une chose. Qui c'est que tu traites? C'est moi je suis un puceau, moi. C'est moi que tu traites de puceau, vieille tapisserie, sœur de ma tante. Non, je tolérerai plus ce genre de fou, disrespectful, foie d'ours sans bague ni quête, que je préfère encore me lécher dans la banquise que de subir ces ours trages par trop familiers. Grognasse place inter, c'était la bourse de trop. À tous, je veux voir le fissa sur la route. Toutes, si j'ai trop la dalle, je file, me fais reboucher la ratépée des pinks à chiennes, ultra déporaves, par pose des brimes d'un drap périph'. Paraît qu'il les recrute sans machinier, les types de bourgours inoffensifs de mon genre. Ils s'arrêtent pas la peau, pas comme toi, ni à l'efficience. C'est pas des racistes ours comme toi et ton espèce de poufiasse agressive en quête de miel de tête pas chère à la fin inondante du printemps de vos sexitudes vulgo dépassées. Ouais. Sauvage mégère, va, reine des falaises, brute rombière, me traitez-moi de puceau alors que j'ai baisé ta peur. Jalousine, voix l'ours, parole de l'ours, que c'est une mytho d'ours incomparable, la gourdance qui vous parlait avant. Je vais me plaindre, moi, l'anti-diffamation ligue des ours mégenrés. Elle va voir si je blague. Question de tolérance, la gueuse, daron ou pas. Y'a des choses qu'on ne peut plus se permettre en 2023. Starfous, ça va, suffit, hashtag mes ours. C'est la pucelle, ouais, saleté d'ours, léaniste, va, fachours.